Okokuqala mandithathe ithuba ke ndibulise abefundisi abakhona apha. Otata bonke. Bulise ifamily yakulomfana nefamily yakulontombi. Bulise isihlobo lezalamana bonke abantu abalapha bandla lonke lase African Gospel elikhona apha. Siyalihlonipha egameni lenkosi uJesu. Sihloniphe ibandla lase Assemblies of God. Egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Amen. Amen uthene ngekho nje namhlanje. Yazi ke amen ngekho kukhona kuzobe khona igwihla elikhoyo. Khona sizambamba. Khona into zodwe. Anganqaba uamen khona igwihla. Ameni. Hayi ngathi kubalekile. Okokuqala ke I don't have time andifuna ukuchitha ixesha. Okokuqala masibulele kuThixo ngokwaphakade. Ndizalwa kula mhlaba waseTabankulu lapha kulo mhlaba waseMontelifu eSugarbush. Ndisindisiwe ke ndiyamthanda uYesu wayinceda impilo yami. Amen. Amen. Ndingumfundisi osindisiweyo. Ukho abangayithandiyo le nto mandiyiphinde for free. Ndingumfundisi osindisiweyo. Ndiyamthanda kakhulu uYesu wayinceda impilo yami. Okokuqala banenhlahla laba babini xa bezawudityaniswa ulungiselelwa into babethembisa ukuba bezawudityaniswa ngokusemtshatweni. Okokuba bahlanganise inkonzo. Masiyithethe inyaniso. Okokuqala ndiyeke ngithethe ngoba ndingumfundisi. Into yami ukufundisa. Okokuqala it is very much important basiyiqaphele into ethi xa sifika ekhaya sobe sesishile iziduko zalana emhlabeni. Sobe sesingakwazi ukubizana ngamagama ecawe zethu. Ngoba icawe zethu besizithanda kangakanani. Lona umtshato is a rainbow marriage. Ngoba kudityaniswa umzembulo. Kudityaniswa nomgospel. Bechatiswa ngomGod's power. Sezintathu inkonzo ezibambe lo msitho. Andifuna uqaphele ke ungashiywa isyllabus. Ngoba khona abantu abasheka isyllabus awukayibambela syllabus ka 1984 ngo2017 manje. Manje. Ulamehlo ezulwini uzongibona ngihleli ka kwakho ungandazi. Ukhona abantu abazophoswa lizulu. Ngosi. Lithi malifuba livulwa izulu. Athi gqinga abazalwane bebelinye ibandla. Athi ifaith mission xa ilapha andababona abakithi bathandekayo. Bathandekayo. Afuna ukhangela abakubo esakhangela kakubo liyavalwa icala. Kodwa yena ndasiyibulelayo ukuthi thina singumzimba kaKristu. Uma sihlangene kanje siyabulela uba umtshato wenu ukuhlanganise umhlambi kaThixo. iBhayibhile mayithetha ithi thina singumzimba kaKristu. Ibe seyithi khona indawo endiyithandayo ithi abanye wabapha siyaphiwa iziphiwo ezahlukile. Yilento singena kwenza into yonke. Yiyo lento ngamanye amaxesha kunyanzelekile kubekho intombi etshatwa kwelinye ibandla. Kunyanzelekile nomfana wena abone kwelinye ibandla. Amen. Ngoba ebunyanisweni akabonanga mzini ubone kokwabo. Hallelujah. Okay, Mr. Paul Mandinieke. Ngata. Usengxakini umuntu osaqumbela umuntu othatha kwenye indawo sengishilo. Into sifunayo yi-barcode. Ingaba lo muntu usindisiwe i-barcode besifuna because ingxaka ayikho ngameni lecawe. Into esifunayo unayo i-barcode eligama likaJesu. Ngoba asisindiswanga ngegama lecawe, asisindiswanga ngegama lomfana, asisindiswanga ngegama labadala bebandla, kodwa ngegama elinamandla, igama likaJesu. Egameni likaJesu zonke. Hayi wena. Okay, bendinibhaza kaloku. Ngiyabhaza ke wena. Hayi bendinibhaza kaloku. Bazi kahle. Mandiqhubele inkonzo andinaxesha. Ixesha lami lincinci kakhulu. Asileqa ngawandaba. Into edala uba ndithethe kanje ingoba
Ndifuna nibone ummangaliso kaThixo. Neyakho intombi isazawuthatha kwelinye ibandla. Futhi ndiyakuhleka ngoba izawuthatha kweli bandla usalijongele phansi. Wakho umfana uzobona. Futhi uzobona kule xa ungazange uyicinge bengathatha kuyo. Asinasizeli nesyllabus ka-1814 nango 2017 please. Basemva. Hayi bokwaba kwafika i-OBE yedlula ngosisibhaluke usizikokhezo hayi intona amadoda nisasilandela ibhantu. Please guys please. Utela nabani tata? Utela nabani tata? Style of education. Andixolisi kumntu ophoxekileyo le nto ndiyithethayo. Okay. Masibavumele bathembisana. Akasancumanga lo brother. Yinto na akukagqitywa. Ndiyayibona imandi ndiswa ngokuvuma. Utawuvunyiwe phambi komfundi. Umthandazo uvunyiwe phambi komfundi. Sayaphi inhloni ecaweni? Masiqaphele into ezimbalwa before sibanike ithuba loba bathembisana. Le nto yokutshata isiza soba ndizikhupha icawe ezizethu emtshatweni yingoba into kumtshato into kaThixo. nguThixo owabona ukuba it is not good for a man to be alone. Ayocawe ingengomfundisi wabonayo nami zandibona bakulungile bendoda ibe yodwa. Ngaswa singenokwazi umkhethela umuntu noba sethanda. Bamba iBhayibhile ibe seyisithi emveni kokuba uThixo edala indoda wayibona wayithanda wabe sesithi akulungile uba le ndoda ibe yodwa. Ngicela ingashiyeki. Akulungile le ndoda ibe yodwa. Abe sesithi ndiyakuyenzela umncedi ongowabo. Qaphela ke xa uzobona asithethenyaniswa ngokwezwi. iBhayibhile lithi uAdam wadluliswa izilwanyana phambi kwakhe okokuba abone uyothini na ukuzibiza. Wathi wena uyidongi dlula, wena ulihashe uzongikhaba xa sitshatile dlula, wena uyinja uzongikhonkotha xa sitshatile dlula. Wasidlulisa zonke izilwanyana. Amen. Lithi iBhayibhile baba ifuna niyive niboyifunda kakuhle iBhayibhile saniyigqwabaza. iBhayibhile ithi akafunyanelwa wabo kuzo. Uyakaka wayekhangelelwa uwabo kuzo. Hey, waqizana ngihashi. Ngoku sidluliswayo kanti uqhola izilwanyana phambi kwakhe. Kudluliswa izilwanyana bamangakhethe. Wabo ezilwanyaneni. Ingxaki yabantu nabafana belixesha abangenqena ukuhlala kwinzila abangafuna ukuthandaza abazila ukudla. Abaqapheli xa kudlula izilwanyana. Abafana tata. Sicela thina sesibotata. Abalapha abatshatile. Kanti wathi etshata nje kanti utshata ikati. Hayi Nkosi yam. Umfazi wakhe akamkwenzi madoda phaa endlini. Malete noba usemthandazweni kasengakhoduka ufike qala ingoma mpela ngasithi siyakhoduka lo ngutata sebethe no10 mayivala intente usabule usebengafone igama lekatheni bayoyikayo ikati. Hayi wayikukhwathu. Bamba ndihlale phansi andinaxesha benzawuthetha bamba Ngoba uyathetha. Njengokuba sadluliswa kuAdam, uAdam wazidlulisa. Lithi iBhayibhile akafunyanelwa wabo kuzo ekhangelelwa uwabo kuzo. Baba abanye abalapho samuzenza ngcono ndingalikhomba xa lokucinyela. Prophet time ndinesiphiwo wami. Ndingakuncedisa.
Hey! Isithunywa sami sike sihambe ngamandla. Ay ay ay. Bamba. Hey! Hey! Singafikelwa sisithunywa. Bamba. Unoqinyelwa ngake ndikhomba abantu. Hey! Ngoba wathi uyathatha kanti uthatha into zomkhonko. Hey, akulala. Ulala kuthetha yona usephansi. Ubani sisibuhamba naye. Hey! Awudinikile mali ndiyalanga. Ndakagothonge ekhaya. Hey! Itshintsha magiya. Amanye amadoda ungawabona ngathi alungile akakhongoda phaa ezindlini. Ufike seyimani ikhanda. Uxolo lo nkosikazi. Naye ayizazi nixoliselani. Uxolo nkosikazi. Oyini kaloku masiyeke le nto. Eziremarks zakho ziyephi? Ngamanye amazwi watshata inja yomfazi. Hey! Banganixexele phansi bamba. Abanye bahleli namahashi. Go! Ayakhatywa. Akakhabada. Uthe sathi bendicingula ba. Ihasha limniki nechance. Izinto ezenziwa pha ekhaya zezomfazi. Into ethethwa ngumfazi yona ephumelelayo eza nendoda iphumeleli. Into ethethwa ngumfazi yona ingqalileyo eza nendoda ayingqalanga. Isizathu saloo nto wathatha ihasha. Oh, Nkosi. Safa ngamahashi. Omnye wathatha ipikoko. Into ayiphakamanga mani iphakamele nabantu bomziwayo. Ingqungqu yento. Ethi mayifike andamine nefayiduko zasemzini wami. Isibambi kodwa ayithengi fast fayiduko kodwa ingumfazi walapha. Ipikoko. Oh, ibeats. Andiyanigiva. Ngo. Baxele. Asiyamba kancane. Abanye batshata nenkawu akasanga umfazi ungase ukumbone ukuthi konibona lo mfazi wakho. Kanti uqomba uzavuka umfazi qakathi wena. Abafazi abasile asesecaweni agezela ibandla agezela abathandazi agezela abahlabeleli agezela amadoda ebandla ayophila umfundisini angagezanga beyedwa indoda ifika inehloni kanti watshata inkawu. Yo! Sawude sithatheni Nkosi. Ayifinzima inkawu ayisanga kahle. Ngcono vele siyeke. Inento ezidala. Gesa sayithetha. Khoshe ngomsila phezulu. Bamba hlale phansi. Ave buhlungu. Abanye Nkosi yami shame is around. Shame. Bathatha indlulamthi. Into ezithi sikweliqala zibe zidla ukudla kwelaqala. Hayi, idiphu ke. Ukwelicala yena. Inhloko yofika kwelaqala. Akondaba angazazi. Uyathandaza, uyathakatha. Hey yo. Hayi sengiyeke sanosenza ngcwele ngathi newazi lamakhosi emkhonzo lakho. Uyathandaza kwelicala umzimba uyathandaza. Inhloko ikwelaqala ayithakathithi ikhaya. Hayi manphinde ulapha kwecala uyathandaza akahlebelalini nguye waziwa ngendaba. Kuzokhotshwa abantu la. Thetha mna abantu abatshatiweyo. Angisathethe usengxakini utshati yakho. Go. Bayenzani? Xele kulo mfazi. Ingulube hawe Jesu. Ikhutshwa namhlanje sonweni iphindele kwanamhlanje. Wasendlini yakhe xa ungena izitya zidlala irabhi. Kukho isimambo number 16 kho isimambo number 9. Ungena ukugilana nemark udibana nesitya udibana neVascons kwalapha uthesa emzini omfazi akana order umfazi ongena order. Ngona sesiki chepisi khonkothi izinje emnyama. Umfazi wayithene chepisi izinja zesikhongothi emnyama.
Akanaqonda kwinto sakwakhe. Utheni kunjalo? Bamba ndixelele. Bamba. Mandithandaze ngale ndawo. iBhayibhile lithi akafunyanelo wabo ezilwanyaneni. Lithi iBhayibhile belingafumananga wabo ezilwanyaneni walaliswa. Ngoba uyingxaki umuntu othi xa ezotshata ngalaliswa. Ewe tata. Alright. Yemana alaliswe uThixo. Wehlu amen. Abandiva imissed call manje ndiphindele futhi. Wehlu amen. Ndithi kuni uyingxaki umuntu ongalaliswanga bobhuti. Yabona umuntu olalisiweyo. Jesus. Umuntu olalisiweyo akaboni umuntu oleleyo kaloku wangabona lokuthenga. Hayi, ngitsho napha edolophini sike sibe connect xa sinxibile kwetini. Uyibona intombi xa isiza kubona. Hayi ngofika ngamanzi elakhe. Hey! Uyayibona intombazana inezipho ezihlibilenze emihle round ngathi ibhotile yetwiza mntaka baba. Amanye intombazana amile kakuhle athi noba yahamba ujonge lapha ngathi uthi May, June, July. Thetha mna ngamantombazana abakho. Amanye athe sebelelo mazi nobuza ngapha nobuya ngapha naba bakho. Befike mfaneni olaliswe nguThixo. Oh, bathi befikeza phambi kwakhe angaboni. Abandiva manje. Befika besikoshisa into engabonwa benxibe igqobozana kodwa lo mfana angaboni isizathu sobangaboni yingoba kufika uJehova not uJehova nje but uJehova eshadayo indoda elumfazi iyodwa owayekhona emandulo oyohlala khona afike yena amlalise. come on! Manje ulaliswa mthixo. Hey! Jesus! Aniyazi nina abanye baze bobhuti nisakasokona ningazi. Sezotshata lo tata. Asangiqedile. Bamba. Basengxakini abasezayo. Kunzima abanye bazanyelwa izinye intombi zizanyelwa ngonina. Balabenkoza. Siyayazi gondwe. Siyayazi lonto. Kudala sivika. Ngabantu abaphethe bandevutwa ewena ungama. Hey, tata kanjani? Uyibona intombi kabani? Kanti sengizothatha ngiyena lapha. Uthi sathi hayi ngibonanga ngapha tata. Ndithetha ngithandaza kwakodwa. Hayi man. Ababonelwa. Bamanixelele. Onina baba abanye bayazizamela. Fike nikela kakhulu kanti akanikeli bekunikela uyakuphenga. Sengithini? Kunini sidaka, Nkosi? Kunini sibaleka? Nganiso yakhaka manithetha nje. Ata akunikele ngefone, akunikele ngesuit ezinhle, akunikele. Kanti uyapledge into ba uzithatha intombi yakho uyapledge. Yo. Olwimi lasezweni uyakubhetha. Lasezweni. Sengithini? And inzima lo bathandekayo ndithetha mina into endiyaziyo from experience. Kunomnye mewendizamele mna ndiboni nobe nikela nje ndiba unamandla ngithanda sanithandi bebethekile yasiqonda masithina siniswe xa sithandaza awube sithi inkosi enofefe hayi bawethona manje egameni likaYesu waseNazaretha ekseni Yeah, asengxakini. sithandaza nje singasithetha nomuntu ngapha kwengqoba zamafe lapha ngapha kwengqoba hayi siyamazi khona say you man sithi ke lapho mama ke ngixolela thandaza ngithenje ubuso ngisikelele izinto ezizizana lo mama kanti uza kuba efuna nithatha intombi yakhe abandizahamba ndes conferencing dana unayo khona ibag yokuphatha ayigugile le mali suitcase mama kodwa ke ngisacela hayi funa kuzanye uzibembini ngeke suitcase wathi ndiye conferencing kumele ngihoxe suitcase enje hayi
benikela utyalela intombi yakho uba ndibona uba yeyi hey kawulele ulaliswe mthitho zenzeke iziphithiphithi ungathawubona ujikelwe nangabe ubuthandaza nabo kodwa ubengathawubona ujikelwe nangokhonza nabo kodwa ubengathawuboni into abalulekile kukuhlala umamele uJehova ungamameli abantu. Okay, siyazazi izinto masithembisane ngoliyandi ndiyekele dala umuntu oshayeka apha mntana akulaliswa kwakhutshwa kuye uphawu lwenziwa lwabekwa pha uvuka kwakhe ngicela uzuyibambe sisilele nemfihlelo ukuvuka kwale ndoda yabona umfazi omile ezimele nje ejajile umfazi ojajile Nkosi yami Thixo le ndoda yabonile ubona kakhulu umfazi ojajile yo takathika mina umfazi pha ujajile uhambasi nama hips akhe semile nje yavuka le ingu Adam ibi yome ingenazo nesikhilelo sikamoya yathi xa kufika umfazi bona umfazi yavuka ya prophet ngathi yo lithambo lamathambo uve ngaba lithambo lonyama sama ngenyothwa ngumfazi ngoba ethatyathwe endodeni kuba nomxelele uAdam ba uthatyathwe kuye lo nto elele nje prophet Nkosi yami apho kukhona a woman of God kuyanyanzeleka le ndoda endawo ingatshona kukho amadoda athi mhlatshata atshona ba akomanga kunzima noma seyithandaza uyiva seyithetha ilwimi uba wazomanga bona seyithetha nje uRika kwesimkade Rika uyaba Rika simkade 1 Rika simkade 2 Rika hey somile wayizilungisa ukwabantu abachata endaweni babenyuke behle kodwa uAdam wathi akuchata endaweni yokwehla wenyuka wazi izinto bengakhanga zazi waprofeta izinto angazi wazi into zifihlelo zikaThixo sihalela xa nizawuthembisana uyazi purpose yakho uzokwenzana kule ndoda ingathi iyakufika kule ndoda yome ingabe sabinawo nomoya kodwa mayigcwaliswe mo idibe nazo neziprofeto engazazi uba zivelaphi Ngikubeze iBhayibheli lami lithi ke ufuna ufunda le verse ungathiwa akanqonqi mntaba akana nevesi la tata amnandi zonke lo ndisithetha izivesi zodwa anothi ngigcoke kangawo for ukushumela ukuthi anavesi ngifundile noyifundela ndigcokiwe ndabizwa ngithixo ndicela sifunde into ezimbalwa nje the book of Genesis ukhona phepha iBhayibheli lesixhosa Diyan sizawunika chance yenu wena nithembisane asancoma ke ndibethwa lexesha manje yintoni manje sose nincoma ngathi ubudala niyilindele lo kuthini ngase ndibanike imic bake bathandaze ndiva ndizawumvonga konke asoka shut up khona nithandazayo igcwele indoda enhlizweni yena endaweni kayise umane wasibamba unasicikide kaloku ukona iBhayibheli lesixhosa sethe wayifumana sifundeleni kaloku chapter 24 Genesis Xhosa funda noba isiZulu funda mkhulu wami funda isixhosa chapter 24 Genesis 24 sifuna verse 14 qala verse 14 Genesis chapter 24 verse number 14 yes
intombi enothi kuyo khawuthobe umfana wakho isele ize ithi sela nengamela zakho doziseza nazo mayibe yiyo oyimisele umkhonzi wakho uIsaki. Yazi mna ngoko ukuba uyenzele inkosi yam inceba. Verse 19. Verse number 19. Yakugqiba ukumseza yathi nengamela zakho ndiyakusikhelela zide zigqibe ukusela. Verse 23. Verse 23. Uyintombi kabani na wena? Khawudicelele kukho ndawo nayo yokulala endlwini yakayihlo. Verse 28. Sesiyaqi. Verse 28. Yakhawuleza intombi leyo yacelela indlu kanina ngokwalamazwi. Verse 53. Siyayileqa the chapter. Verse 53. Verse 53. Umkhonzi wavelisa impahla yesilivere nempahla yegolide nesambatho wanika uRebecca wanika umnawabo nonina izinto ezinconywayo. Yo, wabambesa. Okay. Verse 57. Verse 57. Masibize intombi sive ngomlomo wayo. 58. Bambiza uRebecca bathi kuye uya kuhamba nale ndoda. Wathini yena? Wathi dohamba. Hey! Hamba nendoda. Mkhulu. Nkosi yami. Hey. Uthini? Qaphela some 15 xa banika ithuba lokuba bathembisana. Bamba. 1. Xa kuyofunwa umfazi ngoba intombi emele ikhethwe yintombi eyayo equleni la kukhona amanzi. Ngoba bayazani nequla lamanzi kuzonqanwa ekhaya kanti kudingeka umuntu oyintombi ozothi noma dingekatshati equleni ndiyaya eyona nto ndiyelayo ndiyohlangana namanzi ngoba ayinowa apho khona amanzi ukhona ubomi. Amen. Abandiva bonke isemist Coleman sondela. Baba yahlangana namanzi intombazana ithi xa ikhamanzi yafokholo umfana onoma notata ehlele equle ndaye ehleli phezu kwamanzi kodwa into engithusayo ukuthi naye uyawabona amanzi kodwa uthetha nentombi intombazana mkhelela amanzi. No! Jesus. Ukhona ungaphakathi apha ngasequleni kodwa akasikhelela amanzi udinga intombi ezokhelela amanzi. They've got a mandate. Yokuba masiwakhe amanzi zikhelela anta mashallah boss. Qhubeze. Wena usacinga ngamanzi alapha emlanjeni wakho thomqotha. So sheke kakhulu. Silapha siyakuyadala. Bamba. Ndivu Yesu mayithetha ngenye imini esithi mna ndingamanzi obomi. In other words intombi ekhamanzi. Intombi yazana noJesu. Intombi ehlala equleni. Intombi ehlala kuJesu. Apho khona amanzi. Hayi intombi ehlala ezindabeni. Hayi intombi ehlala emjolweni. Hayi intombi ehlala ekuthandeni kwayo. Hayi intombi ehamba inyuka esihle esitratweni. Kodwa intombi ehlala namanzi. Eyazana namanzi. Hayi amanzi aphelelwayo. Kodwa amanzi angunaphakade. Kuye izolo. Kuye namhlanje. Kuye naphakade. Igama lakhe ngumagakho kodikho. Intombi yahlangana namanzi. Uthi lo tata ngipha amanzi ngisele. Bamba umthandazo wakho lo tata. Unazi izandla zokuwakha amanzi. Uthi kodwa ndifuna uzawakhelelwa ile ntombi ngoba le ntombi ndifuna umuntu ozothi ndizawukhelela wena nenkabela zakho. Hey! Ungaboye emzini
kanti awuyazi uba ziyakhelelwa nenkamela. Kukho abantu bakwamthimkhulu abangazaliyo namanzi kodwa makufike wena endaweni baba wabaleka amanzi, they must come closer. Bena bayasondela ngokusondela ngoba ukufika kwamakoti emzini nguye ozokwazisa amanzi. Aseze nenkamela. Zintoni inkamela? Ii-problems zelokhaya. Mayifika umakoti emzini ufuna nee-problems zelokhaya zifike zithi thamalala. Baxakwa abantu kwathini kulo mzi, nomzi lo ungakheki wakheka, nababachiphile babuya, nabebengavani bavana. Kanti kwafika intombi, ayintombi ephethe indaba kodwa intombi ephethe amanzi. Not just amanzi but the living waters. The Bible says othe wasela kwamanzi akabuye enqabe naphakade phakathi kwakhe kwempomposa amanzi. Not just amanzi kodwa amanzi akunaphakade adlisa ubomi. Hey! Amen. Phatha amanzi, phatha amanzi, useze nenkamela zakho. iBhayibhile lithi emveni besezile inkamela wathuka lo tata wathi if lo mntwana unokwazi ukuseza nezinkamela mandithethe into bamba brother akasukanga bebe ethe wasela amanzi wathi masihambe kodwa uthe bapha abazali bakho kuphi kowenu ngoba umtshado ugqitywa abantu abadala bengekho ayonto yasesitratweni umtshado ayingoma sihlalisane umtshado yofathe kusephe umtshado yonto nje yomdlalo umtshado isomjolo. Amen. Abazali Jesus. abazali bakho